Voilà, bonjour tout le monde. Enn plezir, enn lazwa pou et ansam avek zot dan la prezans du Seigneur, n'est-ce pas, mes amis? E ena enn lot prezans ki sa prezans la. Se matin, mo pou partaz avek zot ansam. Kan mo pe partaz sa, mo pe partaz sa avek momem, premierman, enn size ki mo panse nou tou, nou fer fas. Nou kone lepese inn rant dan lemond, li indistinkteman pou tou dimoun sa. Personn pa kapav dir, kouma dir, li, li ne san pese, li pa pese. Li pa pou pese, inposib. Nou tou ki la, d'une façon ou d'une autre, nou pe fer fas avek enn sertenn, kouma ou kapav dir sa? Trial, enn sertenn tes ki pa parey ek lezot, ki pa parey avek sa. Me nou tou, de tanzantan, kouma dir, nou pe lite, nou pe, et cetera. Lerla ki arive, kan nou ekout laparol de Die, kan enn om de Die vini prese, sa, kouma dir, li vini, li ekler nou, li egiz nou, li fer nou kone kot nou bizin dibout pou nou kapav fer fas avek sertenn soz. Zot pou remarke ke Jésus Christ, notre Seigneur, li dir koumsa, "Il ne vous sera donné d'autre miracle que celui de Jonas." Ainsi kouma Jonas, li 3 zour e 3 nwit. Parfwa, enn bann dimoun, ou pa bann dimoun, dir nou, nou rod enn mirak, me parfwa mirak la, li vinn zis atraver enn parol ki nou tande. Mirak la dan parol la, li. Zot pe konpran ki mo pe dir? Mirak la dan parol la. Alor, azordi, nou pou koz lor zize. Lor ki nou pou koze? Zize. Zize. Right. Ouver Labib ansam avek mwa dan le liv de Matthieu, silvouple, le chapitre 7. Et Matthieu, c'est le premier évangile. Right. Le chapitre 7. Fer sa ki ou kontan, nou tou ki la, enn moman done, nou ziz nou prosin, an bien ou an mal. Enn zafer paret, sa se dan nou sa. Se dan nou natir sa. Ki arive, nou, otomatikman, kan nou trouv sa, nou dir, "Sa sirman li koumsa, sa sirman li koumsa." Se enn moman, se enn zafer natirel sa. Me azordi, nou pou get kelke soz dan laparol de Die, afin ki nou kapav train, afin ki nou kapav exers nou, ouswa exers nou zizman, nou kapav fer nou vinn, nou kapav align nou zizman avek seki Bondie pe dir nou. Amen. Avek seki, pa seki nou lizie fizik pe trouve, me avek seki nou pe lir. Li dir dan Matthieu chapitre 7, li dir, "Ne jugez point, afin que vous ne soyez point jugés. Car on vous jugera du jugement dont vous jugez, et l'on vous mesurera avec la mesure dont vous mesurez. Pourquoi vois-tu la paille qui est dans l'œil de ton frère et n'aperçois-tu point la poutre qui est dans ton œil?" Enn zafer ki extraordiner. Zezi Kris koz avek mwa, personelman. Li dir mwa koumsa, "John, kan to pe ziz enn dimoun, enn lalwa ki apel li otomatik. Kan to pe ziz sa dimoun la, enn lalwa deklanse, enn zour to pou et zize mem manier ki to pe ziz sa dimoun la." E si mo pe ziz le frer Gérard mal, enn zour mo pou et zize mal, parski mo pou et zize selon mo zizman. Vedir mo ena intere, kan mo get enn zafer, mo krwar dan Proverb, li dir, "Mord nou lalang set fwa avan nou dir enn zafer." Vedir, avan nou ziz enn dimoun, so manier abiye, so manier koze, so manier li dan enn loto, ouswa so manier li met enn kravat, avan nou ziz sa dimoun la, li inportan ki nou kapav analize bien, swa nou pa ziz ditou, swa nou fer koumadir nou pa'nn trouve, nou pa'nn tande, nou pa konpran. Ki nou zize, parski sa zizman la, enn zour sa pou vinn kont nou. Se enn lalwa sa. Li dir nou koumsa, kan nou pe zize, li dir nou get bien, parski nou pou zize parey. Anplis de sela, li dir nou, le zizman, kan nou zize lom natirel, li trouv touzour enn defo dan lavi so frer. Sa li otomatik sa. Kan nou ziz enn ser, enn frer, enn ninport kisannla, enn paster, nou ekout li koze, nou pou touzour trouv defo ki li pe dir. Bien rar nou pou trouv tou sa ki bon, nou pou trouv plis sa ki pa bon la, e sa ki pli pa bon la, lor la mem ki nou pou fer nou rapor. Nou pou dir nou ti al ekout sa kikenn la, sa kikenn la inn koz sa, sa, sa. Ki arive? Vedir, kan nou pe donn enn rapor, nou pe donn enn move rapor de seki nou finn konpran lor sa kikenn la. Sa ki bon la, nou pa pou dir nou. Nou pou dir zis sa ki pa bon la. Eski mo pe koz ek kikenn se matin? Me pa vre. Nou touzour pou donn enn rapor par rapor a seki nou pe zize. E pourtan, Lesegner dir nou koumsa, kan nou zize, fer atansion. Li pa koumadir Bondie pe vey nou zize pou li ziz nou. Non, se enn lalwa sa. Ou avoy enn zafer anler, li bizin tonbe. Se pa Bondie ki fer li tonbe. Li bizin tonbe, se enn lalwa de lagravite. Li normal sa. Lalwa di zizman, li parey. Ou zize enn zour, ou pou et zize. Ou pa zize, ou pa pou et zize. Ou ziz bien, ou pou et ziz bien. Se poukwa, kan aster la, enn zafer ki mo fer, bien, kelke tan de sela, kan mo vwayaze lor YouTube, mo get bann frer, sirtou bann Morisien, mo kontan ekout tou bann frer Morisien. Pou mwa, mo kontan ekout zot. To kone ki mo ti pe fer lontan? Mo ekout sa kikenn la, apre mo vinn ek mo madam, mo dir, "Ey, sa paster la, to kone ki li pe fer? Li pe rakont sa, li pe rakont sa." Ki mo pe fer? Enn, mo pe ziz sa dimoun la. Deziem, mo pe met sa move zafer dan lavi mo fam. Koz avek mwa. Mo pe ziz sa dimoun la. Anplis, mo pe anpwazonn enn lot kikenn avek sa zafer. Seki fer kan enn zour mo madam trouv li, ki li pou fer? Li pou dir, "Oh bon, to koumsa twa." Parski mo mari inn dir sa. Se pa vre? Vedir kan nou ziz enn dimoun, mes frères et mes sœurs, non selman li afekte nou, me li afekte bann dimoun ki otour de nou, nou anpwazonn lezot dimoun avek sa, avek nou zizman. Amen, pa amen? To kone, azordi, ou kapav trouv enn, veuillez m'excuser, mesdames, ou kapav trouv enn madam, inn abiye bien kourt, ke se swa lao anba, kan ou get li, li otomatik, parfwa, kouma dir dan ou panse, ou dir, sa labiyman li mete, enn manier sa, sa vinn dan ou panse. Me ou pa kone ki Bondie pa ankor fini avek li. Ou pa kone ki Bondie pe trouv sa ki ou pe trouve, me selman Bondie pe trouv enn lot prodwi dan so lavi. Bondie pe travay dan so lavi. Se poukwa kan ou trouv enn dimoun so labiyman diferan avek seki ou pe mete, napa ziz li, donn Bondie letan travay dan so lavi. Amen. Amen. Mo rakont zot enn zistwar bien kourt, bien vit. Enn zour, ti ena enn kamarad, mo krwar mo ti rakont zot sa dan lasanser, li ti amenn enn meb. Mo rakont zot sa isi? Ale, lefrer pa pou kone. Lefrer fek ne, fek vini. Mo ti amenn enn meb dan lasanser, dan katriem etaz, enn kikenn get mwa, li dir mwa, "Pa pou rantre sa, pa pou rantre sa, pa pou rantre, pa pou rantre." Koz enpe agresif. "Non, non," mo dir, "mo pe seye met." "Non," mo dir, "pa pou rantre, ou pou blok lasanser la. Ale, ale, ale." Sirtou, kan enn lasanser dan biro, dan ebene, kot dimoun monte, desann. Dir, "Mo bizin met sa letaz lor mo ledo, mwa ek sa sofer kamion, nou met sa lor ledo, nou met sa katriem etaz," mo dir. Katriem etaz. Amenn sa lao ankor, sou pa ou, li lour. Enn letazer sa pou enn bibliotek, mont sa lao. Pa bizin dir ou dan mo latet. Tou sort kalite fles, zekler ena kont sa dimoun la, la. Tcheng, tcheng, tou kalite. Tou kalite sa. Zot pe konpran la? Korek la. Desann, mo get li. Apre kelke tan, le misie finn kit travay, finn ale. Enn lot misie finn vini. Enn kikenn, mem biro, dir mwa, fer trwa letazer ankor. Mo fer trwa letazer. Mo vini, mo zwenn enn lot zanti misie, dir mwa, "E, nou met li dan lasanser, get enn kou, seye, nou mete li rantre, li monte, nou ale." Dir ou bann fler paret dan mo latet. Non, li vre, ou pe sezi ki mo pe dir la, extra kontan. Apre de zane, sa biro la ferme, finn transfer, bann la dir mwa, "Kan enn servis desann bann meb, tir bann meb la." Korek. Mo pran trwa premie meb ki ti rantre dan lasanser, mo desann. Baw. Bann la, kan la dir mwa, "Pa tro tarde, vinn dan ler, kouma dir, pa ler dezene, et cetera." Mo vini, korek, enn ler. Mo repran sa lot kat meb la, mo desann dan lasanser. Mo dir, "Li pa rant ditou." Ou kone kan li pa rantre, mo vire, devire, met anba lao. Vir tou pozision ki ou panse. Mo amenn de dimoun lor mwa, li pa rant ditou dan lasanser. Ditou, ki apel ditou, ki apel ditou. Li zis enn tigit pli long ki sannla la. Kan mo dir ou pa rantre la, li pa rantre. Dimoun donn mwa koudme, met koumsa, met koumsa, vire, li pa rant ditou. Lerla mo konpran, mo'nn ziz sa lot dimoun la. Pa ti bizin ziz li. Li ti ena rezon kan li dir mwa sa pa pou rantre. Lerla sa bann lespes zekler dan mo latet la nek arete enn kou, mo dir, "Segner, pardonn mwa. Mo'nn ziz sa dimoun la." Parfwa kan enn dimoun fer nou enn zafer, mes frères, ouswa kan enn dimoun dir ou non, parfwa, bann zekler paret dan ou latet, ou anvi, kouma dir, fer la foudre de Dieu tom lor li, konsim li parfwa. Anvi ziz li. Ebe, parey kouma Pier e Zan, mo krwar, letan bann la, E Zezi, mo krwar, zot dir, "Segner, les nou fer dife desann dan lesiel, konsim zot." Ler Zezi dir zot koumsa, Lesegner Zezi dir zot, "Zot pa kone de ki lespri zot finn et anime." Parfwa nou pa kone ki lespri anim nou. Nou anvi, koumadir, si nou vwazin, mo dir sa pou mwa, si nou vwazin fer nou dimal, e nou, demin nou trouv so lipie inn kase, nou dir, "Bien bon pou twa, gete, to badine zanfan Bondie, gete ki ariv twa." Nou dir, nou pa dir sa? Nou dir, nou pa dir sa? Me si demin ou lipie kase, ki pou arive lerla ou? Ki ou pou dir? Bon, enn fason de parle. Alor, seki arive, kan nou trouv enn dimoun dan difikilte, zame nou dir sa dimoun la dan difikilte parski nou, nou zis, li fer nou dimal, akoz sa Bondie pini li. Non, pa fer sa, mes frères et mes sœurs. Zezi Kris dir nou koumsa, nou pou et zize de la mem manier nou pou et zize. E Zezi Kris, notre Seigneur, dir nou, "Pardonnez, et il vous sera pardonné." Me pa vre? Si ou avek mwa, ou sir ki zame ou pou pese, aktielman, lerla ou kapav pa pardone. Si ou sir ou pa pou pese, me enn zour ou pou pese. Me pa vre? Akoz sa, ou bizin pardone. Alor, seki nou bizin fer, ansam avek mwa, kan nou trouv enn sitiasion paret dan legliz, kan nou, mo dir, kouma mo dir zot, mo get, ben, YouTube boukou, pa boukou, mo gete, kan mo trouv enn paster pe koze, mo trouv ena sertin ki pe dir bann zafer, mo dir, "Get sa, e, pa koumsa, pa sa." Lerla mo konpran zafer, lerla Lesegner fer mwa konpran zafer, priye pou zot. Lerla ki mo fer, mo devlop enn kiltir dan mo lavi, ki mo fer dan gramatin, e mo inkilke sa valer la dan lavi lezot dimoun. Priye pou bann paster, priye pou seki arive pe komet bann erer dan zot predikasion. Kouma sertin pou dir the slip of the tongue. Vedir, bann parol inn glise. Avek mwa la? Lerla ki nou fer? Kan mo tann bann paster, si mo tann enn dimoun inn dir enn zafer ki mo panse li pa biblik, ki mo devwar fer? Eski mo devwar dir, "E, bann dimoun, pa sa legliz la," ouswa mo dir, "Segner, to serviter sa, to'nn etablir li. Pran li swin, vey lor li, ed li, Segner, parski ena bann dimoun pe swiv li." Zot avek mwa la? Lerla mo adopte sa kalite latitid la vizavi bann sitiasion ki mo trouve, mes frères et mes sœurs. Amen, pa amen? Vedir mo pe kiltiv mo latitid di zizman par rapor bann zafer ki pe rod inflians mwa. Vedir kan mo trouv enn zafer aster la, kan mo tann enn zafer, avan ki mo amenn enn zizman, mo pran bien, bien prekosion lor la. Mo plito rant, kan mo rant dan lapriyer, mo pa rant deswit dan lapriyer, biensir. Kan pase gramatin, tanto, lerla mo rant dan lapriyer, ki mo fer? Mo priye, mo ankouraze, mo dir, "Segner, vwala, mo ankouraz sa dimoun la." Parski pa bliye, nou tou, antan ki predikater ouswa paster, nou tou nou ti fer erer kan nou ti fek koumans prese. Avek mwa? Nou tou nou ti fer erer. Me selman Bondie pran pasians. E la, bann dimoun ki, bann ansien avek nou, zot pa dir nou ditou. Zot pa finn reprann nou severman, me li tre posibleman, dan nou bann erer, enn bann dimoun inn intersed pou nou, pou nou pa refer mem erer. Zordi nou pe kapav prese avek sertin, mo pa kapav dir, mo apel li presizion. Parski deryer nou, enn bann dimoun dan lesekre ki inn intersed pou nou lor nou bann erer, zordi nou pa pe fer erer, nou pe prese. Pa parski nou enn gran peto, parski ena dimoun deryer nou ki pe priye pou nou. Ainsi de même, kan ou trouv bann dimoun pe fer bann erer, kan ou trouv bann dimoun, swa dan, kone dan tou bann kominote kretien, dan tou bann legliz, parfwa ou gagn bann dimoun ki inpe dezord, inpe fer vit, ena koz vit, ena boude vit, ena zot fristre, ena ou dir enn zafer, zot pa vinn legliz, ena sa bann zafer la. Me selman sa bann zafer la, li pa enn zafer pou nou etale. Nou pa etal erer dimoun lor lestrad. Ki nou fer lor lestrad? Nou la pou koz laparol de Die, pou ki ou avek mwa, nou latitid vizavi enn dimoun sanze, nou regar sanze. Lerla, ben, nou lapriyer, bien, ekout mwa bien, nou lapriyer pou vinn efikas pou sa bann dimoun la. Rapel mwa ou nom, mon frère? Yann. Yann, pa Yann Ernest, Yann. Je connais Yann. Yann. Si mo trouv Yann pe mal zwe, e mwa mo ena enn move latitid vizavi de li, kan mo priye, eski mo lapriyer pou exose? Parski mo latitid pa bon vizavi de li. Me si mo trouv li, olie li pe met do, li pe met re, fason de parle. Lwin de la de dir sa. Mo panse bizin met do, selman li pe met re, li, ki mo fer? Vi ki mo kontan li, mo pe priye pou li, akoz mo lamour pou set om, Die exos mo lapriyer e beni Yann. Me si mo pa kontan li, Lesegner pou dir mwa, to pa mem kontan li, to pe priye pou li. Est-ce que tu n'es pas un hypocrite quelque part? To pe konpran? Vedir, dan nou zizman, nou bizin ena lamour. Nou bizin kapav kontan dimoun. Amen, pa amen? Eski frer John pe bien koze? Bien, kontign koze, frer John? Ale, frer John, kontign koze. 1 Corinthiens 4, verset 5, silvouple. 1 Corinthiens, Matthieu, Marc, Luc, Jean, Romains, apre nou gagn Corinthiens. Nou pou vinn dan Romains taler timan. 1 Corinthiens 4, verset 5. Kan demin ou tann dir enn dimoun finn desede prematireman. Zot pe konpran ki mo pe dir? Vedir li pa ankor terminn lakour, ouswa nou panse li pa ankor terminn lakour, nou trouv linn desede. Ki pase dan nou latet? Ki pase dan nou latet? Si nou pa resi pofinn sa kote zizman la, parey kouma dimoun, parey kouma nou exers nou dan lafwa, dan nou zizman osi, nou bizin kapav pofine. Pofine vedir nou bizin kapav travay li. Si nou pa resi travay sa kote la, nou pou dir sa dimoun la sirman linn fer bann erer, sa Bondie inn pini. Nou pou toultan ena bann move panse vizavi sa dimoun la kan li mor. Li vre, li pa vre, seki mo pe dir? Ale, ki mo dir, 1 Corinthiens 4, le verset 5. Li dir, c'est pourquoi ne jugez de rien avant le temps, jusqu'à ce que vienne le Seigneur qui mettra en lumière ce qui est caché dans les ténèbres. Li dir, nou pa ziz nanye avan ler, vre pa vre? To kone, zordi, ou kapav trouv enn zanfan dezorder, tirbilan lor sime. Demin, ou kapav trouv sa kikenn la, inn bien arive dan so lavi. Amen. Li vre, pa vre? Linn bien arive dan so lavi. Demin, ou kapav trouv sa kikenn la, ou etone, ou dir, li ki vinn koumsa. Wi, li ki vinn koumsa. Mo'nn konn plizier ka. Me si, koumadir, nou retourn an aryer kan nou get sa kikenn la, nou ti get li avek sa lizie de lavenir. Nou ti get li ki, koumadir, nou dir, "Ey, to pou arive enn zour, twa." Ofon de nou, nou pe dir, "Non, enn zour to pou sanze, twa. Enn zour Bondie pou travay twa." Si nou ti get li avek sa, nou ti pou kapav zibile, kan nou ti kapav zibile dan so sikse. La, nou pa kapav rezwir nou de so sikse la. Parski kan li ti dan febles, nou ti ziz li mal. Avek mwa la? Me kan linn arive, kouma nou pou kapav dir gloire à Dieu? Nou bann ipokrit, parski nou mal ziz li. Me par kont, si nou ti ziz li bien, dan le sans bien, mo ve dir, nou ti trouv lavenir dan so lavi kouma Bondie pe trouve, kan Bondie finn elev li, nou ti dir, "Gloire à Dieu, Seigneur." Bondie ti dir, "Wi, gloire à Dieu." Ale, nou get ansam enn lot verse de, mersi Seigneur. 1 Rois, chapitre 3, verset 9. Eski lefrer John kapav kontigne? 1 Rois, sa ve dir, nou pou gagn Samuel epi nou pou gagn Rois, je crois, hein? 1 Rois, chapitre 3, le verset 9. Zot kone kifer ena Samuel, ena Rois, apre ena Kronik? Kifer ena lord la? Dir mwa, to kone? Kone, sister? Mo si mo pa ti kone, mo, anfin, apre, 1 Rois, mo dir ou la. 1 Rois chapitre 3, le verset 9. Mo dir ou la. Right. Donc, right. Accorde donc à ton serviteur un cœur intelligent, right, pour juger ton peuple, pour discerner le bien du mal. Vre pa vre? Ki nou bizin zordi la? Ki nou bizin? Enn leker intelizan. Amen. Vedir pou nou kapav pofinn nou kote zizman. Parey kouma nou pofinn nou kote lafwa. Parey kouma nou pofinn nou kote, sepa, prosperous, kouma dir, prosperite. La pou nou pofinn nou kote zizman, nou bizin enn leker intelizan. Kifer ena Samuel, rwa, apre Kronik? Bizin, premie zafer, Samuel isi, rwa isi, nou gagn Kronik. Bizin enn profet pou etabli enn lerwa, apartir sa, lerla ekrir zistwar. Bien, profet, lerwa, zistwar. Bien, Samuel ekrir, Samuel etabli lerwa, lerwa lerla ekrir zistwar. Zot avek mwa? Se poukwa sa li dan lord kronolozik la. Si ena enn lot lexplikasion, Ayabaye. 2 Kronik, sapit 1er, verse 1. Apre Rwa, nou gagn Kronik. 2 Kronik, Kronik vedir istwar. 2 Kronik, nou get sa ansam. 2 Kronik, sapit 1er, le verse 10, pardon. 2 Kronik, sapit 1er, verse 10. Vous avez trouvé? Ale. Li dir, accorde-moi, ki dir? Donc, de la sagesse et de l'intelligence, afin que je sache me conduire à la tête de ce peuple. Car qui pourrait juger ton peuple? Vedir pou nou kapav ziz enn zafer bien, nou bizin lintelizans e nou bizin lasazes. Vre pa vre? Pou mo kapav ziz Yann, enn fason de parle, mwa, mo bizin konn zwe lamizik la avan. Mo bizin intelizan e mo bizin saz. Vedir, sak fwa kan mo trouv enn dimoun, so konportman pa bon, enn fason de parle, pou mo kapav, mo mem aport enn serten, ouswa dir enn, pronons enn zafer lor li, mo bizin enn om saz e enn om intelizan, enn om ki ena leker intelizan. Li vre, li pa vre? Si mo pena sa, mo preferab res trankil e pa dir nanye. Romains chapitre 14, verset 4, s'il vous plaît. Romains 14. Est-ce qu'on a lu ce verset-là? Non. Non, pas encore. Romains. Matthieu, Marc, Luc, Actes des Apôtres, et puis on a Romains 14, le verset 4. Li dir koumsa, qui es-tu, toi qui juges un serviteur d'autrui, s'il se tient debout ou s'il tombe? Ki dir? Cela regarde son maître, mais il se tiendra debout, car le Seigneur a le pouvoir de l'affermir. Mo lir li an kreol, ekout sa, ekout sa bien, hein. Li dir, toi qui es, toi, to pe ziz enn serviter dont toi to pa so met. To pe ziz enn serviter dont toi to pa so met. To pe ziz madam to prosin dont toi to pa so mari. Fason de parle. To pe ziz zanfan dont toi to pa so papa. Li dir, qui es-tu, toi, qui juges un serviteur d'autrui? Dir, s'il se tient debout, pardon, s'il se tient debout ou s'il tombe, cela regarde son maître. Hein, si li tonbe, si li releve, cela regarde son, vedir pa regard twa, pa regard nou, pardon. Li dir, mais il se tiendra debout. Get ki Bondie dir dan enn fason de parle. Li dir, get sa, ki to ete twa pou ziz dimoun ki pa apartenir a twa? Aster la, to bizin, mo dir langaz kreol, aster to bizin konpran zafer, li pa pou twa sa dimoun la. Enn lot zafer, kan li tonbe, pa bliye, li kapav releve. Vedir Bondie, kan li pe get mwa, pe ziz Gérard, kan mo pe ziz mal Gérard, Die pa pe pran plezir parski Die pe travay dan lavi Gérard. A enn moman done, li finn glise, eskiz mwa lexpresion, glise, me Die inn servi sa, pe servi sa glisman la pou lavenir ki Gérard gagn temwagnaz pou rakont bann dimoun ki pou glise. Amen. Parski Die, dan sa glisman la, pe servi sa pou, e Die pou relev set om. E tou dimoun ki glise, napa ziz zot, car Dieu a le pouvoir de le redresser. Amen. Amen. Kan nou trouv enn dimoun inn retrograde, pa al legliz, pa ki zafer, non, pa dir sa. Donn li so sans. Priye pou li. Dir, Seigneur, il se tiendra debout un jour. Amen. Il se tiendra debout. Il est tombé aujourd'hui, mais il se tiendra debout, car tu es son maître. Ta parole nous dit que toi, Seigneur, to ena konpasion, to pa tegn le lumignon ki fim, Seigneur, me to pou relev li. Amen. Ena sa latitid la vizavi nou prosin. Zot kone kan Bondie pou get nou, li pou dir nou koumsa, tu as un cœur intelligent et sage. Li pou get nou, li pou apresie, pardon, seki nou ete. Amen. Frer John, kapav kontigne, mo frer Yann? Madam Yann, je peux? Merci Jésus. Amen. Ale, nou get enn ti kou dan Luc, le chapitre 18. Luc. Il y a Matthieu, Marc, Luc, le chapitre 18. Enn zour, mo ti, ou kone kan nou fer bann erer dan nou bann zizman. E parfwa Bondie, li servi parfwa bann dimoun ki pa konn Die kouma nou pou koriz nou parfwa. Pou koriz nou zizman. Mo dir ki mo ti dir, parski mo ti, enn zafer, Akoz sa lor YouTube, mo kapav dir ki dimoun nou'nn zwenn. Me ena dimoun met mwa dan mo plas, dir mwa, be, sa li koumsa, li koumsa, li koumsa. Letan mo reflesi, mo dir, wi, sa dimoun la, li saz. Ou konpran? Ale, nou gete ansam, Lik, nou dir sapit 18, right? Le verse 10. Deux hommes montèrent au temple pour prier. L'un était pharisien et l'autre publicain. Le pharisien debout priait ainsi en lui-même : Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes qui sont ravisseurs, injustes, adultères, ou même comme ce publicain. Right? La, nou gagn de dimoun pe priye. Enn dimoun, li bien abiye, li vinn legliz, li dir, "Segner, get mo bataz, mo respe laprezans de Die, mwa. Mo pa kouma sa ser la, get sa linz ki sa mete la pou zot. Sink, hein? Sa linz, sa, enn degenn sa." Fason de parle, sa farizien la, le mo farizien isi, enn farizien, sete enn om relizie, me ki osi ena enn, kouma sa apel, enn konesans dan lapolitik ki ti existe sa lepok la. Vedir li ti melanz la, li ti ansam relizie e li ti osi politisien. Vedir kan li pe ziz bann zafer, li otomatik ki so zizman plis politik ki relizie. Li pe la, li pe koze, li dir koumsa, "Get mwa. Mwa, mo zene de fwa par semenn, mwa, mo donn mo ladim, mo fer bann zafer. Me get sa lot la la." Lerla mem, li al fail dan so tes, so lapriyer fail. Kan ou koumans priye, ou koumans, ou avek mwa, konpar ou legliz, ou manier de fer, pardon, nou manier de fer, nou manier de sante pli bon ki lezot, nou fail, mes frères et mes sœurs. Die pa'nn apel nou pou konpar nou avek personn. Yes. Sertin dimoun sant for, les li sant for, li pa pe sant pou mwa. Amen. Zot kone dan bann legliz, parfwa nou ale, enn bann dimoun tap lame la. Zot tande otan. Kone sa? Me pa vre. Parfwa li agasan, ha. Yo, zot tande otan, ou pe sant enn san dadorasion, li koumsa. Apre, ti mama, li koumsa. Ou sa, li, mwa, li andeor otan, ou get sa, mwa, ou santi ou agase, me pa agase. Pa agase, li pou konpran ziska pli tar. Vre pa vre? Enn zanfan, kan li ne, li pa mars deswit. Vre pa vre? Donn li so letan. Pa agase, kifer sa agas ou? Parski ou pe ziz sa, ou pe panse pa koumsa. Kisannla dir ou pa koumsa? Li pe fer pou li, dapre mo, les li. Ou pe konpran la? Parfwa, mwa osi, kan mo al dan bann legliz, mo tann, sirtou, eskiz mwa, leser, enn ser, li, kan li sante, li kouver mikro, bafoul net. Sa agasan. Me parfwa, ou bizin dir, "Segner, be, to lagras dan lavi ser la, li pa pe sant pou mwa, li pe sant pou twa. Les lesoz." Ou pe konpran la? Vedir nou pa ena sa konpare, parski mwa, mo'nn al lekol, mo'nn aprann plis sante ki li, li pa sant lor ton, tandi ki mwa, mo sant lor ton. Fode pa nou konpar nou ek lezot dimoun dan legliz. Amen. Ni nou konpar nou legliz. Get ki li dir, hein? Se farizien la debout pe priye, an limem, li dir, "Ah, Bondie, mo rann twa gras, deski je ne suis pas comme le reste des hommes." Mo pa parey, mwa, hein. Mwa, mo lakaz, et cetera, et cetera. Li dir, bann lezot dimoun, bann raviser, bann inzis, bann adilter, ou mem comme ce publicain. Li dir, "Je jeûne deux fois la semaine, je donne la dîme de tous mes revenus." Le publicain se tenait à distance, n'osait même pas lever les yeux au ciel, mais il se frappait la poitrine en disant, "Ô Dieu, sois apaisé envers moi, qui suis un pécheur." Je vous le dis, celui-ci descendit dans sa maison justifié plutôt que l'autre, car quiconque s'élève sera abaissé et celui qui s'abaisse sera élevé. Se enn zafer inkrwayab, sa. Parski, ekout mwa, lev ou zoli figir, regard frer John. Kisannla ki exos lapriyer? Frer Gérard ou sa Die? Se pa vre, se Die ki exos lapriyer. Dimoman nou ariv konpran ke se Die ki exos lapriyer, nou latitid vizavi nou frer, vizavi boukou de soz pou sanze, mes frères et mes sœurs. Sa piblikin la, pardon, sa farizien la, akoz de so statir, ki ete enn om deta, enn om politik, enn om politik, kan li vinn dan legliz, li asiz par devan li. Li enn om toultan enn public figure, vedir li toultan divan, li bizin devan li. Me avek Bondie, dernie vinn premie. Amen. Dernie vinn premie. Tandi ki sa piblikin la, normalman, enn piblikin, se enn kolekter dinpo, sa. Zase ti enn sef piblikin. Li, enn piblikin, se enn kolekter dinpo. E enn om ki ena relasion avek piblik, li konn dimoun, li koz ar dimoun. Vedir, li ena relasion ter a ter avek boukou dimoun piblik, tandi ki le Farizien, li ena relasion avek gouvernman, avek zis bann dimoun ki dan so kominote. Li pa konn andeor ki pe pase. Me sa piblikin la, li ti konn tou bann zafer ki ena andeor. Seki fer, vremem, kan li ti vinn dan legliz, li ti osi amenn enn sertenn fardo avek li. Li ti la, li ti pe mazine, sa dimoun la pa'nn resi peye, kouma bizin fer, et cetera. Tandi ki lot la la dir, "E, mwa, mo pena traka la, mwa." Me piblikin la ti ena sousi dan so lavi. La, li dimann Bondie, "Pardonn mwa, Segner." E Zezi Kris, mo servi sa picture la, enn fason de parle, mo servi sa zimaz la, kan petet li pa'nn pas parey, petet ki Zezi Kris ti pe deboute dan enn kwin, li ti pe get sa de la pe priye, li pe get sannla la, li pe get lot la, sa lot la, sa ki par deryer la, li pe tap so lestoma, li pe dir, "Segner, ena pitie de mwa." Li pa mem lev latet, li pe get sa lot la la. Lerla Zezi Kris dir, "Per, exos lapriyer de sa kikenn la, an mo nom, parski li, li pe onor mwa." Pa vre? Nou osi parey, me fer enn tipe fre. Nou osi, nou bizin, enn fason de parle, ena enn bon latitid. Je termine dessus. Amen. La, Lesegner pou dir nou koumsa, je termine, Lesegner pou dir nou koumsa, "Qui es-tu, toi, pour juger ton frère ? S'il se tient debout ou s'il tombe, cela regarde son maître." Vre, pa vre? Alor, se matin, mo swete ki zot inn et beni par sa parol la, ki zot kote, kouma nou dir, nou ena dan nou lavi, dan nou lavi spiritiel, nou ena sanktifikasion, nou ena lafwa, prosperite, nou ena enn paket zafer, domenn, me sa kote zizman la, mo sir e sertin ki tou seki pe ekoute, tou seki pou ekoute osi, nou pou kapav vinn enn om akonpli, enn om fe, enn om drwat dan sa kote la. Alor, ke Die beni zot, les nou met nou debou ansam. Nou fer kouma sa piblikin la, nou demann Lesegner pardon se matin. Amen. Nou pa fer kouma sa Farizien la, nou dir, nou kone, nou pa dir, "Segner," e mwa, parfwa nou, "Segner, mo rann twa gras, mo aste enn loto sa semenn la. Mersi, to'nn beni mwa." Nou lev sa lavwa la for, met dimoun tande, kouma dir. Non, nou pa fer sa. Vre, pa vre? Nou dir, "Segner, pardonn nou se matin pou nou bann zizman ki nou mal fer lor bann frer, bann ser." Amen. Segner, dan le nom de Jésus, nou pe priye twa. Nou demann twa, Segner, parey kouma sa piblikin la ti'nn tap so lestoma, li'nn dir, "Aie pitié de nous, pardonn nou, Segner." Wi, Segner, pardonn nou pou bann zizman ki nou fer vizavi bann lezot paster, bann lezot frer, bann lezot ser, bann lezot personn, Segner, par rapor a nou lizie. Kouma lapot Pol pou dir nou, "Désormais, nous ne jugeons personne selon la chair." Nou pa pou ziz personn, Segner. Nou le et enn om spiritiel, Segner, ki ziz nou, noumem, premierman e an tou tan, Segner. Per, etann to lame dan le nom de Jésus-Christ, Per, ki par ton Sintespri to travay dan nou lavi, afin, Segner, ki nou kapav et enn om drwat e bien, Segner mon Die, o nom de Jésus-Christ, pou to laglwar. Amen. Nou kapav aplodi Zezi Kris tousel. Amen. Mersi, Zezi. Alléluia. Gloire à Dieu. Merci, merci. Merci beaucoup. Alléluia. La parole de Dieu, c'est une parole vivante. Alléluia. Gloire à Dieu, que le nom de Jésus est béni. Alléluia. E mo espere nou beni par la parole de Dieu ce matin. Amen.